As you're aware that we have put up two committees specifically to look into the Khasi Jaintia and the Garo tribe. Ka bha kin ba kin da leh scientifically mo, kin da beit ya kita ki theory, kin da pynshong nongrim na kita ki theory kiba phær ba phær, kumno ban lah ban seiñ ya kata ka chaphang thymmai jong ngi u Khasi, ka jingtang la bha chibun eh. Da u Chief Minister ni dang thang man cha program tarienggipa chokmadan research program, A·chikrangni aro Khasirangni uamangni ma·am biko sandina gita dakani kamara skanggipade ong·gipa anthropological perspective-ko ra·bagen angade nika. A·chik jat aro Khasi jat badia songoni mancha i·baha, badia songo uamang songdongchengachim, uarangko sandie nie iarangko tik ka·na gita man·gen. Gnigipara jatni itihasni gimin, banoni maidake a·bachengachim, a·bachengaoni man·srang ja·ango mangba man·a dipet jatni itihasko uina gita, nambate uina gita, aro ong·e uina gita, aro ua uiachi maiba nambatatanirangko ba maiba ong·gija segiminrangko ba chanchiarang donga ong·ode, uarangko nambatatna gita man·gen ine angade chanchia. And do a detailed research, including DNA mapping, including different linguistic linkages, cultural linkages, to document different aspects of both the Khasi Jaintia tribes and the background, and also for the Garo community. Hadien wa khuslai ya i chah ktah ka wah Myntdu, nei kti wei khyndaw wa mih nei chna ya u surok Jowai Bypass, katæ wan da chem ya iwa em kiwa noh ya ki tdong chim snam namo ki blood sample. Ya ini da chem da kiwa khwe ha Damser, wa em ha Tre Yongriang, ha ka 30 tarik u April 2026. Kini ki tiar toh kiwa da song hapoh plastik, hapoh churia, heiwa da yur dur wa da em wa noh ki na u surok wa lai naneng ka wah. Hawa pyntip ya ini neiliang u President ka Khooid ya ka Wah Myntdu, u Khroo Lamslanki Pariat, da ong wa da lai buh u leh ya ka ujor ha u Member Secretary ka Meghalaya State Pollution Control Board.